Mon mangkèn nèka polana jhâman jungjungan. Jungjungan. Junggi-sogiyan. Jungghâ'-ghâghâ'ân. Dibudin karena jungjungan, akhèrra rejekkè sè paddhâng nèng orèng, dhin dhibi' la ta' paddhâng sakalè. Istilana kaulâ, sè bâdâ ècalè, sè tadâ' èsarè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh. Wabil khusus pengasuh Pondok Pesantren Nurul Ulum, Drs. Kiai Haji Junaidi Mu'ti, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah. Yang mulia Kepala Pesantren Nurul Ulum, Kiai Bakir Bahawi, èngghi. Hafizahullahu ta'ala wa ra'ah. Dewan A'wan, Dewan Pengasuh, dan keluarga pengasuh Pondok Pesantren Nurul Ulum yang juga sama-sama kami muliakan dan kami taati, para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Bapak Bupati Bondowoso, guru kami, Kiai Haji Abdul Hamid Wahid, jajaran forum koordinator pimpinan di kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haul Masyayikh sekaligus Nuzulil Quran ke-21, Wisuda Huffaz dan Nubdatul Bayan di Pondok Pesantren Nurul Ulum, para khatimin khatimat, wisudawan wisudawati, baik dari penghafal Al-Quran maupun penghafal kitab praktis cara cepat membaca kitab kuning Nubdatul Bayan. Semoga ilmunya ditakdir menjadi ilmu manfaat barokah. Para wali santri, wali murid, santri aktif, alumni, simpatisan, dan tak lupa Bapak Kepala Desa beserta segenap aparatur. To the point. Ampon pokol 11.30. Nèka bânnè pangajiân, saoran nèka. To the point, dân kaulâ terro madâpa'a dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala nèng dâlem Al-Qur'an. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. "Wa laqad katabna fiz zaburi min ba'didz dzikri annal arda yaritsuha ibadiyas shalihun. Inna fi hadza labalaghan liqaumin 'abidin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Shadaqallahul azim. Mohon maaf, tako' sala, Cong. Polana 30 juz. Sè maca nèka juz tong saparo. Dijelaskan bahwa walaqad katabna, sungguh Kami telah menetapkan dan telah mencatat, fiz Zabur, di dalam kitab Zabur, min ba'didz dzikri, setelah ditetapkan di Lauhil Mahfuz, annal arda, sesungguhnya bumi sorga, bhumina sowarghâ nèka, bhumi sowarghâ ka'dinto bisa bhumi sowarghâ sè jelas bâdâ nèng è sowarghâ, bisa bhumi sowarghâ ka'dinto bhumi sè bâdâ è ka'dinto kaulâ bân ajunan sè yang kita pijak ini kemudian akan menjadi sorga. Dhâddhi, tana ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ sowarghâ sè bâdâ è bhumi, kong-langkong ghu'-lagghu' nèng akhèrat, tana sowarghâ. Yaritsuha ibadiyas shalihun. Akan mewarisi, yakni sè bhâkal nguasain ka'dinto pasèra? Ibadiyas shalihun, hamba-hamba saya yang saleh. Semoga beliau-beliau nèka, na'-ana' santrè kabbhi, bhâghus sè ampon wisuda maupun sè ghi' ta' wisuda, dhâddhi orèng-orèng sè saleh salehah. Inna fi hadza, sesungguhnya di dalam Quran ini, labalaghan, betul-betul sebagai bekal. Bekal untuk menuju sorga liqaumin abidin. Untuk kaum-kaum yang memang betul-betul taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dijelaskan oleh Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Aku tidak mengutus kepadamu Muhammad kecuali rahmat untuk semesta alam. Kita bahas sekarang. Ayat yang saya jelaskan pertama. "Yaritsuha ibadiyas shalihun." Orèng soleh ka'dinto pasèra? Orèng soleh ka'dinto secara makna definitif, mènabi dâri ta'rif sè lambâ'-lambâ' kaulâ bân panjhennengngan ngajhi, orèng sè bhâghus hubunganna ka Allah bân bhâghus hubunganna kapadâ manossana. Arapa rè kana'? Mabuk gulubuk. Hah? Mon ojhân rè kassa, bânnè rè kassa. Wes, lanjut, tegal mon abuk-lubuk la jânggi. Sè pentèng empèyan mèreng, kan? Orèng soleh ka'dinto para rabu. Aku. Boleh, nanti beri roko' marèn beko bencong. Orèng soleh ka'dinto, wis jhâ' komonyè ghâruwa, jân rosak dhâggi' ghâruwa. Ampon, mon, engko' abuk-lubuk katèmbhâng ngurusè komonyè. Orèng soleh ka'dinto para rabu. Ka'dinto secara makna definisi, orèng sè bhâghus ka ajunanèpon Allah, orèng sè bhâghus dâ' kapadâ manossana. Kaulâ nyambi kètab è kanto, kèng ètolès kanto bi' kaulâ. Nyarè lako kaulâ thong-prothongan. Kaulâ maca kètab, Tarikh Ad-Dimashqi Libni Asakir. Bâdâ sèttong kètab sejarah Damaskus, Suriah. Ada seorang sahabat yang lahirnya dulu di Madinah, kemudian wafat di Damaskus, di Dimashqi, yang wafatnya kurang lebih tahun 32 Hijriah. Ada mik laèn, ya? Ta' nyambi. Nyambi diketong. Masya Allah. Gitu arè, Bang. Jaga aja. Iyâ, mayu. Beliau ka'dinto para rabu menjelaskan begini dâ' ka orèng-orèng Damaskus. "He orèng-orèng Damaskus, ala unabbi'ukum bi alamatil aqil?" Kalian itu maukah saya beritahu siapa kira-kira, apa kira-kira tanda orang yang berakal itu? Ternyata nèka teppa' sèpa' mon èlakonè nèka orèng soleh. Ini kemarin ini kan yang saya jelaskan sebentar lagi, apa yang dijelaskan oleh Abu Darda, sahabat nyaman Abu Darda. Beliau ini kan masuk Islam agak akhir. Ka'dinto para rabu, setelah saya teliti satu persatu, loh, ternyata nèka orèng soleh yang sebenarnya. Semoga sampèyan bisa ngamallaghi. Amin. Palèman ka compo' marèn bisa ngamallaghi. Amin. Ya bânnè mangkèn, mangkèn tèdung. Setelah dâgghi' nèng masyarakat sampèyan malar moghâ bisa ngamallaghi. Amin. Siapa orang yang al-aqil itu, orang yang cerdas itu? Orang yang cerdas. Mon kita kan memahami cerdas itu ada tiga, ada kecerdasan intelektual, ada kecerdasan emosional, ada kecerdasan spiritual. Nah, orèng soleh, orèng cerdas kèya sèra? Ternyata dalam kitab ini disebut, katanya beliau, "Yatawadha'u liman fauqahu wa la yuzri biman dunahu." Pertama, mon ka saseppowan, ka satowaan, ngormat. Empèyan jhâ' bâs-ngabâs, saya ulang, empèyan jhâ' bâs-ngabâs, saseppo ghânèka soghi, alèm ta' alèm, pokok seppowan, hormat. Paham? Dhâddhi empèyan kodhu ngormat ka saseppowan. Dhâggi' empèyan, pas dhâggi' tatemmo nèng masyarakat, bâdâ orèng saseppowan, makè ta' toman mondhuk. Awam orèngnga, hormat. Coba ngoca' sanèka, "Dhu apa, Nom, bânnya' bânta bân, Nom? Dhu tao apa?" Ndak boleh. Betul? Kenapa? "Al-fadlu lil mubtadi, wa in ahsanal muqtadi." Keutamaan itu tetap dimiliki oleh orang yang sudah tua. "Wa in ahsanal muqtadi." Walaupun ca'èpon kasat mata, acora' pènterran sè ngodâ, pagghun lebbi bhâghus saseppo. Kenapa? Pengalaman lebbi bânnya' saseppo. Paham? Mon sè dâ-ngodâ nèka kan ghi' ajhâr dâ' remma sè ta' tokarna. Mon sè seppo la tobuk atokar. Dhâddhi la ta' tokar sakalè. Ngartè? Dhâddhi, bânnya' adhâ'âr garam kehidupan, pengalaman kehidupan. Dhâddhi, mon sè dâ-ngodâ nèka kodhu ajhâr. Kan kadhâng sapanèka. Nom, ghulâ andi' masalah nganèka, nganèka, apa jâ, Cong? Ghun dâ' iyâ la du-ngadu. Iyâ, bâ'en. Begitu kan? Dhâddhi keutamaan tetap dimiliki oleh generasi-generasi sepuh. Makè can pandhengnga cora' alèman sè ngodâ. Dhâddhi, paham ngghi, Lè', ngghi? Dhâddhi, empèyan marèna palèman ka compo'. Oh, iyâ. Pola mè' sè mèra arè pola. Kemmo operator. Tes. Tes. Ka sè seppo ngormat, "Wala yuzri biman dunahu." Kepada orang yang di bawahnya kita jangan sampai menghina. Kepada orang yang berada di bawahnya kita jangan sampai mencaci. Dhâddhi ka orèng sè bâdâ è bâbâna jhâ' ngoca'è, ka sè di attasna, ka sè seppowan ngormat. Nèka seddheng dhâddhi orèng apa nèka? Paham ngghi, ngghi? Dhâddhi, palèman ka compo' ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mènabi palèman dâpa' ka compo', ka'dinto mènabi ngadhebbhi sè seppo, seperti apapun orangnya, adhebbhin bahwa beliau ka'dinto pengalamannya lebih banyak, ka'dinto tetap dihormat, sè ngodâ'ân, sènga' jhâ' sampè' disia-siakan. Apa jhâ' lakona rè'-kèrè'? Ndak boleh. Mangkana ghulâ curiga. Iyâ, ghun curiga. Tèmbhâng sampèyan ta' curiga sakalè. Kan ghulâ curiga. Kalimat ghânèka rata-rata yang dipakai, "Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana," ay wa lam yuwaqqir kabirana. "Laisa minna," bukan golongan kami. "Man lam yarham saghirana," orang sè seppo tapè ta' sayang ka sè ngodâ. Jhâ' bâli, jhâ' bâli. "Wa yuwaqqir kabirana," bân sè ngodâ ta' ngormat ka sè seppo. Ay wa lam yuwaqqir kabirana. Jhâ' bâli nèka. Sè seppo ghâllu ngayomè ka sè ngodâ, paham? Sè ngodâ dhâggi' buru ngormat ka sè seppo. Jangan paksa sè ngodâ kaangghuy ngormat ka sè seppo, mon sè seppo ta' toman ngarghâi ka sè ngodâ. Paham? Iyâ, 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 iyâ. Cè' hadis lakar. Hadis lagi. Bânnè can Muslim. Dhâddhi ompama. Ompama, wa' la sè amonyè. Arè la ta' amonyè. Ta' lu ko' ghi' maca'a ayat kursi pola, anu. Cora' kèng-kènèng berrit, yâ. Maca ayat kursi jân matè, ma. Yâ, kèng la katonon. Dhâddhi, para rabu, mon bâdâ sèttong parembhâghân, enga' masjid, ka'dissa' kan bâdâ pengurus takmir bân bâdâ pengurus remaja masjid. Pengurus remaja masjid ka'dinto para rabu ocol, dhas, la, la, lako. Mala mon sè remaja-remaja ka'dinto èpalako, bânnya'an ollèna. Mangoca' bânnya'an ollèna, jhâ' kor la sapa èpèntaè sombhângan, ta' tao katodus, kor jhâ'. Mon seppo-seppo kan todus sè mènta sombhângan. Mon sè dhâ-ngodâ, embo, kor la bâdâ orèng neng-neng èjhulu'aghi makè cantèngnga. Nyombhâng. Nyombhâng, nyombhâng, nyombhâng. Kan sanèka kan? Èngghi, ocol ghânèka, arghâi. Karena napa? Karena kita tidak akan hidup terus, mereka yang akan melanjutkan kita. Anèka. Anè. Sè din-raddhin sè theng-ghânteng, rè. Kaulâ cè' bhungana ngangghuy Nubdatul Bayan. Maca kètab, metode cepat baca kitab kuning. Nubdah, Nubdatul Bayan. Ka' Nubdah ka'dinto èstona, kètab Nubdah seppo ka'dinto karya dâri Kiai Haji Abdul Majid Tabata. Ghuruna Kiai Hasan Abdul Wafi, Nurul Jadid, Paiton, Probolinggo. Ka'dinto adalah santri dâri Nurul Jadid. Dhâddhi Nubdatul Bayan, sè samangkèn ka'dinto èpadhâddhi Nubdatul Bayan, posatta ka'dinto bâdâ è Pondok Pesantren Mambaul Ulum, Bata-Bata, bân nèng Pesantren Al-Majidiyah. Ka'dinto para rabu metode cepat. Adhu, la arapa polè rèya. Ka'dinto para rabu metode cepat baca kitab kuning. Anapa mangkèn ma' bâdâ metode cepat baca kitab kuning? Sabâb mangkèn ka'dinto orèng sè terro taowa maca kitab kuning bâk berrâ'. Malarat. Sè pas cè' senneng ka kitab kuning nèka malarat. Mangkana mangkèn pas èpancèng, alhamdulillah nèka ampon wisuda. Pon. Pas bâdâ orèng ngoca' sanèka, Makè tao nobdhâ, makè tao kètab ka'dinto Kè Musleh, pas dhâggi' pas dhâddhi napa? Mon urusan dhâddhi napa nèka pangkat dhâri Allah, bânnè kèng tao maca kètab, ta' tao maca kètab. Empèyan jhâ' ngoca'an sanèka. Jhâ' nèka èpadhâddhi nga' nèka bânnè kèng èpadhâddhiyâ kapala dhisa. Nèka sè pasanèka èpahapal kètab bânnè kèng èpadhâddhiyâ kèyaè, bânnè. Ma' lè ngartè ka hokom-hokomma Allah. Sekken lakona, ta' sala ka Allah. Ta' cangkolang ka Allah, ta' cangkolang ka Rasulullah, ka manossa saè. Dhâddhi napa bhâi? Pangoca', apa jhâ' makè tao maca kètab wa' dhisa atanè? Arapa? Hah? Anapa? Dhâddhi, mon tao maca kètab pas kodhu dhâddhi kèyaè? Bhunten. Sè penting dhâddhi manossa-manossa sè saè mongghu Allah ka Rasulullah, manfaat ka manossa. Empon nèka, empon. Kèng coma mon khusus sè apal Qur'an, arèya. Terutama sè nè'-binè'. Nèka empèyan pa'-bapa'an sè binè' nèka, jhâ' bân-sorombân nyarè manto. Anapa? Ghânèka mon pas bân-sorombân nyarè manto, èlang hafalna. Èlang hafalna. Ghi' èpanyo'ona calathong. Ghi' èparawa, sibuk, èlang moroja'anna. Dhâddhi empèyan, ente èdingngaghi ghâllu. Jhâ' bân-sorombân, jhâ'. Duwâ', iyâ mèlè, yu. Empèyan ta' ngèdhing kabhâr jhâ' ghânèka la larang ghânèka. 30 juz, nè. Bânnè juz 30 ghânèka. Pesantren Nurul Ulum nè santrèna hafal juz 30 la kennèng ocol ka masyarakat. Apa polè sampè' 30 juz? Masa, Kè? Juz 30 la kennèng ocol è masyarakat. Apa empèyan ta' ngèdhing kabhâr jhâ' juz 30 la cè' saèpa'an pon neng masyarakat? Karna neng masyarakat nèka ta' sampè' juz 30. Dhâri Alhakumut Takatsur pon. Katabbât, marè la tarawiyan. Masa' bâ empèyan ngimamna tarawih bâ ngangghuy Amma Yatasa'alun? Buru sè bhudhir, Pak. Èngghi, kan? Nèka sèpa, nè? Nèka bâ 30 juz. Dhâddhi duwâ'âghin manton sampèyan dhâr lancar rejekkèna. Dhâddhi dhâr ghâmpang rejekkèna, dhâr barokah rejekkèna, dhâddhi nèka ta' èparèpot sè alakowa. Wah, para' ghun. Lah iyâ. Lahèr. Sala lahèr, maaf, Ki. Bân-ngembân. Sala ngembân so-nyosoèn. Sewaktu nyosoèn nèka bânnè nyanyè'èn, maos Qur'an, la temmo ollè 2 juz. La temmo ollè 3 juz. Ma', elu èdingngaghi. Maso' ka otekka ana', kaka' ènto, maso' ka otekka. Ka'dissa' para rabu, èrekkam bân ana'na sè bhâji', ghu'-lagghu' hafal jhughân. Ghulâ onèng nyongngo' The Voice Kids Indonesia. Apa iyâ, yâ? Ghulâ lebur makè ka nyanyian. Nèka bâdâ na'-kana' kènè' anyanyi seriosa. Sowarana sè, oh, sadhâjâ. Nèka kabbhi nèka. Jurina ghuru pas ngoca', "Ini kok bisa sampai punya suara sedemikian hebatnya?" Karena embu' nèka jhât lebur ka nyanyian sè bhângsa ghânèka. Molaè ghi' bhâji' ghuru èsettèlèn lagu ghânèka malolo. Èsettèlèn lagu ghânèka, marè èsettèlèn lagu ghânèka, sala rajâ èsettèlèn terros, terros begitu. Dhâddhi instingnya ka'dissa' para rabu, insting ka lagu ghânèka. Sampai hafal, nyaman, hebat orang itu. Dâ' remma mon pas Qur'an. As-Sayyid Abdullah Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Bin Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Al-Habib Abdullah Al-Haddad, segghut rabu jhughân ka Nurul Jadid. Sè dâri Mekkah, dâri Jeddah ka'issa. Pernah alèngghi compo' wisuda tahfidz Qur'an. Bâktona ka'dinto, beliau kaloppaè ta' abhâkta penerjemah. Wah, beliau adhâbu, "Bâ'na, yâ, nerjemah." Ghulâ ngètèk, kèng ghulâ bângal pas akhèr. Anapa? Sè ngèdingngaghi padâ ta' tao ka Arab, Habib ta' onèng ka Madhurâ. Bebas apa can ghulâ rè kan? Èngghi. Sapa manglowa? Sè ngèdingngaghi padâ ta' tao. Habib ta' onèng Madhurâ, ghulâ soro nerjemma. Yâ, col. Sebab ngèdingngaghi ghulâ. Ternyata beliau nèka acarèta. Bâdâ orèng binè' andi' pottra pètto'. Beliau ka'dinto, sè pètto' ka'dinto, dhâri pottra pètto' itu hafal Quran kabbhi. Embu'na ta' hafal, eppa'na ta' hafal. Kemudian ditanyakan oleh beliau, "Ma' bisa ana'na bâ'na rè pètto' rè hafal kabbhi? Ma' bisa?" Apa kata beliau? Ca'na embu'na, "Karena ghulâ molaè ngandung, ngafal, ngatammaghi terros ta' bu-ambu." Terros ngatammaghi. Nèka pas ana' dân ghulâ, alhamdulillah, sè pètto' bisa hafal Quran. Malar moghâ toronna ka na'-ana'na kabbhi kaulâ. Kèng ta' langkong, Jong. Dhâbuna Kanjeng Nabi, Quran nèka padâ bân onta locot talèna. Dhâddhi mon ta' ètalè'è, kesset. Mon terros ta' ètalè'èn, lobâr. Mon ètalè'èn, bisa. Dhâddhi, empèyan maroja'ana, sènga'. Jhâ' maroja'a ka TikTok. Lobâr capo' siaran langsung rowa. Dinah makè ta' ollè paos. Yâ, arapa jhâ' engko' segghut kèya? Wes, lanjut. Kemudian di situ juga disebut, "Wa yumsikul fadla min mantiqihi." Orèng cerdas ka'dinto, orèng soleh ka'dinto, bi Nabi Abu dhâbu ta' bi-talebbi. Ta' bi-talebbi. Nèka nè, Abbas. Allah nèka nyipta'aghi colo', nyipta'aghi mata, nyipta'aghi kopèng. Ternyata colo' nèng sèttong, mata duwâ', kopèng duwâ'. Artèna napa? Harus lebih banyak melihat dan mencermati, harus lebih banyak mendengarkan daripada berbicara, kecuali dibutuhkan. Kapan? Apidato. Mon pas neng-neng, ya cocok modâ. Sampèyan ngajhâr è kellas, morok sampèyan kan harus banyak bicara. Itu dibutuhkan. Tapè ghulâ bân sampèyan ka'dinto mènabi è dâlem keseharian, sènga' pilih satu di antara dua. Pilih satu di antara dua. Satu, kadhung abhânta, bhâghus. Mon ta' bhâghus, ya neng-neng. "Falyaqul khairan aw liyasmut." Bhânta bhâghus, mon ta' neng-neng. Mangkèn jhâ' rèng bhunten, kadhung abhânta pas sampè' mesep-nyerressep kerro'-perro' tètètta orèng ghâruwa ghâdhu. Sènga' mon ghun kènèng pokol orèng, nèka kadhâng samènggu bârâs. Kèng mon kadhung èsakè'èn orèng lèbât lèsan, malarat sabârâssa. Po-ampo pas kalowar jurus terakhir, ghâris. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Sala ghâris jârèya pas tadâ' saporan. Pas ngoca', "Ta' nyapa'a bâ'na." Jâ'. Arapa? Mon enga' kabhântan sesep-nyersep kerro'-perro' tètèt. Ghân bilâ bhâi engko' ta' nyapora. Pas ghân bilâ bhâi ta' nyapora. Nèka ghâris. Yumsikul fadla min mantiqihi. Bâdâ sè hebat kata-kata beliau. Èdingngaghi. Arè patoro' bi' ghulâ ka sampèyan, Lè'. "Wa yukhaliqun nasa bi akhlaqihim." Empèyan mon bergaul bân orèng, toro'aghi ka andi'na orèng, bânnè orèng sè noro' abâ', abâ' sè noro' ka orèng. Ngartè? Harus tahu diri dan bisa menempatkan diri. Ghulâ nè sè apidato polana èonjhâng sareng kèyaè è kanto. Mon lagghu' entar ka bârung kopi, yang siang ta' ollè. Ra'-para' maghrib pas entar ka bârung, pas ghulâ toju', pas ngocol hadis, aro bânnè kennengnganna. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ghuru pas sè bârung pas ngoca', "Ma' ta' èpatotok malem, kè." Arapa? Ghuru nyaman tidak tahu diri dan tidak bisa menempatkan diri, gitu loh. Jadi, "Wa yukhaliqun nas bi akhlaqihim." Selama ta' bertentangan bân syariat, ro'-toro'aghi. Orèng abhânta bân rèng awam, oh, sènga' jhâ' pas makalowaran kètab. Abu, ta' bisa. Ada cerita, bisa dicek dâ' ka Kiai Haji Junaidi Mukti, Ca'èpon Muassis Nurul Jadid dhimèn ka'dinto pernah maongghâ'â kubâna masjid, ya, Pak. Èngghi, kubâna masjid. Pas dâteng masyarakat, pas ètegghur, "Ampon, ghi, jhâ' maongghâ ghânèka, naghâ dina," èkowa. Naghâ dina. Tapè Ki Zaini yang allamah, musannif kitab, muallif kitab, alèm, pangarang kètab, ghâdhuwân pesantren rajâ Nurul Jadid asmana. Bânnè bhâuna. È ka'emma dalil ghânèka. Ten. Tapi apa katanya? "Patoron, patoron, naghâ dina." Patoron. Ca'èpon èroko'è, wassè, aberri' kabhâr ghânèka. Èroko'è, nèdhâ'âri, pas palèman, ca'an. Sanna palèman, pas adhâbu kèyaè. "Paongghâ, naghâ dinana la molè." Ah! Begitu. Bânnè pas langsung, "È ka'emma dalilla." Jangan. Empèyan makè la alèm, tatemmo bân orèng, jhâ' pangocol ghânèka. Ro'-toro'aghi ghâllu. Ngartè? Empèyan pola ta' tao maca kètab. Iyâ, ta' tao. Sènga' la, Imam Syafi'i dhibi', beliau itu 7 tahun sudah hafal Quran. Konon katanya menghafalkan kitab Muwatta sehari semalam. Ca'èpon, nah, yâ, engko' ta' tao kèya. Ustaz Abdus Somad ghânèka sè adhâbu sè namoy ka Imam Malik ka'dissa' ca'èpon, ta' èpangghi sehari semalam pas langsung hafal kitab Muwatta. Beliau itu cerdas luar biasa, allamah, mujtahid mutlak. Tapi apa kata beliau? "Jadaltu aliman ghalabtuhu, wa jadaltu jahilan ghalabani." Engko' mon adebat bân rèng alèm, mennang malolo. Kè mon adebat bân rèng budhu, kala malolo. Jhâ' debat, jhâ'. La ro'-toro'aghi ghâllu. Mon la ta' cocok, jhâ' toro'. Mon la cocok, ro'-toro'aghi dhimèn. Conto. Èbèrri'na conto bân dhân kaulâ panjhennengngan. Tradisi-tradisi di masyarakat nèka jhâ' abâs bhârângnga, abâs substansinya. Nèka kan NU. Sèbu arè bâdâ rèng asadhâka cantèng. Jhâ' abâs bhârângnga, substansinya. Apa substansinya? Sedekah. Selesai. Mangoca', "È dimma dalil cantèng?" Adâ, dimma? Sedekah. Bâdâ sarongnga, bâdâ sampèrra, polana sè matè binè. Substansinya apa? Sedekah. Kala. Napa maghiyan? Nèng kètab tadâ' sampèr nèka. Nèng è dalil tadâ' sarong. Substansinya apa? Sedekah. Selesai. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan jangan berbicara bentuk barangnya, tapi berbicara substansinya. Satu contoh, mon empèyan ta' endâ' ka judul sèbu, apa substansi dari sèbu arè nèka? Mendoakan orang yang sudah wafat. Apakah ada? Ada. "Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim." Apa itu bukan doa? Apa boleh mendoakan orang yang meninggal dunia? Hadisnya sahih. Di Riyadhus Shalihin ada Rasulullah ketika setelah menguburkan salah satu sahabat, beliau adhâbu, "Istaghfiru li akhikum hadza. Istaghfiru li akhikum hadza." Mènta'aghi sapora ghi tarètan empèyan sè sobung omor nèka, sè sobung omor. Sènga' la. "Wasalu lahut tasbit." Pènta ka Allah malar moghâ dhâr bisa ajâwâb partanya'anna malaèkat mangkèn. Anapa polana? "Fa innahul ana yus'alu," karna mangkèn parpa'na ètanya'aghi bân malaèkat. Tadi itu Quran, mangkèn nèka hadis sahih. Apa? Mon cengngeng mayu molè. Èngghi kan sanèka kan? Ya begitu. Dhâddhi, empèyan nèng Nurul Ulum pabhujung sampèyan, tapè dhâggi' ghu'-lagghu' nèng masyarakat empèyan ka'dinto para rabu, lè'-alè' santrè sè bâdâ, toro'aghin, toro'aghin. Ma' lè' ètarèma nèng masyarakat. Coba langsung buat megawat. Menurut. Nah. Dina jhâ' ocol menurut mon dâpa' ka masyarakat. Menurut. Ta' usah. Ta' usah col-ocol menurut. Terakhir, abâkol 12, kè? Oh, enjâ', ta' saor ghulâ, ten. Enjâ'. Hah? Terakhir, "Wa yahtajizul iman fima bainahu wa baina rabbih, wa huwa yamshi fid dunya bit taqiyah wal kitman." Kata beliau, imannya itu betul-betul dijaga, hubungannya itu betul-betul dijaga. Hubungan antara dia dan Allah betul-betul dijaga, sehingga dia itu berjalan di atas bumi, di dunia itu, satu, dia takut kepada Allah. Dua, kitman, tidak sok pamer. Nah, mon mangkèn nèka polana jhâman jungjungan. Jungjungan. Junggi-sogiyan. Jungghâ'-ghâghâ'ân. Dibudin karena jungjungan, akhèrra rejekkè sè peddhâng nèng orèng, dhin dhibi' la ta' peddhâng sakalè. Istilana kaulâ, sè bâdâ ècalè, sè tadâ' èsarè. Sè bâdâ èkoca'èn, sè tadâ' èsarè. Sè bâdâ èkoca'èn, arapa sè bâdâ? Kakan. Sè bâdâ ghânèka, è mèja ghânèka la bâdâ mennuna, paghi' ngoca', "Bakso di laona rowa mokka, yâ?" Jhâ' la kakan arapa? Bhender? Kita kadhâng peddhângan ghânèka orèng, tapi tidak pernah bersyukur punyaan sendiri. Betul? Yâ, mon pas ngabâs nèng orèng malolo, bilâ sè asokkor? Adhâng, sella adhângnga persis nabâng lajângan pegghâ'. Dâ' remma mon lajângan pegghâ', innalillahi wa inna ilaihi raji'un, makè bâdâ jhurâng nèng è adâ'na la kaloppaèn, taburjut, cotot, potong, Pak. Ngartè? Pak, Bu, èdingngaghi. Bismillah. Mandhâr manfaata. Lakèna empèyan ghuru can binèna orèng ghântheng. Mara neng-neng. Banjir, iyâ, mon bâdâ. Dhâddhi lakèna empèyan ghuru can binèna orèng ghântheng. Binèna empèyan ghuru can lakèna orèng raddhin. Dhâddhi, kèng kabâlâ kadhâ' pon. Dhâddhi, empèyan jhâ' sampè' adina sè bâdâ ghânèka, karna ghânèka raddhin. Ghânèka ghântheng. Syukuri sè bâdâ. Èngghi. Karna ghânèka mon ta' èsokkor, empèyan pas èlang. Terus terang, ghi, ta' langkong. Nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Ghulâ ghering. Apidato neng Sokobânah, è Kalisat, kowe capo panyakèt. Maso' rumah sakit di Jember, PTP, èpateres, Pak. Tos. Èbeddhâ bân dokter. Èkala' perro' ghulâ sanèka'an. Kettok, tot, tot. Marè, pon. Pas ghi' adhâbu dokter. Bâkton ghulâ para' operasi, ya. Tolong kalau sudah sampai di Pamekasan, Pak, ya, cari dokter spesialis jantung. Kenapa? Hasil EKG dan ECG-nya kurang bagus jantungnya. Khawatir Bapak ada penyumbatan. Kuh, la tamba polè. Ampon, ghi' ta' bârâs rèya'na. La ngallè dâ'enna. Apa kèng polana segghut HP ètemmo binè? Sèngghâ jantung ghulâ pas ta' beraturan bâdhi kènè. Sè ghâllu, ghâllu. Pompong orèngnga ta' noro'. Ètemmoè kowa, ètemmo. Ah, berarti padâ, ro, berarti. Akhèrra ghulâ tèdung sabulân persis. Rebahan. Kemma mèkkèr loka, kemma mèkkèr nèka. Loka, nèka, loka, nèka. Nèka, loka lowar, loka dâlem. Loka ta' adârâ, ro. Ghulâ è bâktona tèdung ngettok nèka, Dâlâ nyo'-nyo' kabbhi kanto. La pas, dâ' remma. Pas akhèrra ghulâ bân binè èmollèyaghi TV. Pon ngo'-congngo' ghânèka tèmbhâng pas ghun wan-du'anana tokar malolo dhâggi'ân. Tègghuna napa sè tègguwâ, sampèyan mèlè ta' sompek. Posang kèya è budina. Ca'-bâca'an posang ènyo'-nyo'. Pas ghulâ mèkkèr, engko' bilân ghi' aktif apidato ghi' ta' ghering, segghut ko' ngoca'an lesso. Yâ pon dhân ghulâ. Segghut ko' ngoca'an lesso. Tapè ternyata lessona apidato, ango'an lesso apidato tèmbhâng lesso dung-tèdungan ka'dinto. Nèka bânnè masalah-masalah cabisan bânnè. Napa-napa, lesso ta' apidato nèka nyo'-nyo' kabbhi, kan. Tapè mon lesso apidato enga' panèka, makè la lesso, tèdung ghuru kobâsa, polana lesso beraktivitas. Sèngghâ bâdâ dhâbu, "Al-harokatu barokatun." Al-harokah barokah. Bergerak itu adalah barokah. Jangan pernah menjadi manusia rebahan. Jadilah manusia yang aktif untuk melakukan kegiatan. Nikmat baru terasa jika sudah tiada. Adâ', nèng. Dhâddhi mangkèn kaulâ ponapa? Iyâ ta' ongghuna èstona jhâ' sakèng bânnè Ka' Bâkir kaulâ. Sè ngonjhâng, enjâ'. Kaulâ ghi' ta' siap èstona napa ghi, napa polè mangkèn sampè' terlalu larut malam ghânèka. Karena kaulâ ri'-bâri'ân ngimamèn apa, tarawih. Marè atarawih, ghân witir la ta' kowat. La marobbhu, la ta' kowat. Ampon la, anu, du malem ri'-bâri'ân nèka. Ampon la, segghut kadhâng ngedrop, kadhâng ngedrop. Dhâddhi kan kaulâ, pompong ghi' sehat kabbhi aghi', salènga' rèya pas ta' bisa. Dhâddhi mangkèn nèka ollèna betul-betul kèng bâdâ fadl dâri ajunanèpon Allah, dan kaulâ bisa ceramah sampè' jauh ke sini, bân kaulâ ghi' bisa, anu, hadir, bân malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ napa nyaman, obat rindu di antara kita, terutama YouTuber la abit sè adântè' rèya. Apa iyâ jhâ' dâ' pemasukan bân tè. Dhâddhi, Kè Muslim bilâ sè bârâs rè kowa. Ternyata nèka lè tambâi bân kaulâ. Jârèya langsung keluar lagghu. Padâ bân abhuka jârèya lagghu jârèya. Tèngghâl kapan-kapan dhâr ghi' sehat, dhâr ghi' bârâs. Demikian yang bisa saya sampaikan. Empon, malem, pon. Korang bân langkong nyo'on sapora. Enjâ', mana pon. Langsung, wah, Kiai. Langsung du'a. Gitu, rè. Nèka pakkè nèka langsung palèmanan santrè. Apa iyâ kan kabhuru semmo dhiyâ. Padâ bân engko' mal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu. كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم وإحسانهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.